ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Awan opisina ita, Enteng. Di mo ka di mapanpasyaran ti taltalon, no kasan umot dagiti pagay. Ay, mapanak to madamdama ata na amor pa'y mati pagnaan. Ay, malaminak. Na, kasta nga men ti saan ama nagdigos. Kabuteng na ti amor iti bigbigat. Apay no si ka nga rod ti mapan, saan mo akabuteng ti amor ako nam? Si ka nga rod ti agluto. Kalpasan na, agdalos kan aglaba ka. Dahita manin aglaba. Anya nga rod ngay, pagririam lami na trabaho. Uray ata, kapitanak. Ay, uray kapitan ka. Agtaod mo't ititalon ti kanam. Unbit nagpaiso. Uray kasano kabak ng titao, kat agtaod ititalon ti kanina. Iso, asaan mo nga ipanakkel a kapitan ka? Saan na rason dayta, tapno di ka mapan ijay talon. Hindi gumatang iti pistisiyaw. Taadaw, ti dangaw, ti pagay. Ado pa dagiti tumataya, bakas lababasit ako libangbang. Ayan nga iti igatang ka. Apay awanan, dyan intad ka. Awanan ata impalingke mutan. Ingatang kumut iti masida kan pinaggroseret. Apay nagbit na ibusay. Anya nga iti ekspektaram. Kano nagngingi na amin nun amagatang. Mala, ikang ka. Tuwing ka nga roday, tapno may spray ako, dyan pagay. Enteng, isagsaganam mo't tinapsak sprayer mo. Ado nga minti insekto di kapagayan. Masapul apasuyutan, tapno saan mapirday. Ay, adapay mo't kit di jay pistisijo, ijay kamaren. Nakabitin iti bag. Nakitak. Umanayan day di pagpasuyot. Nasaya at may, tapno saan ako nagumatang. Ay, nagngi na ti pistisijo. Napanan ni Kwaraw. Saan samit nga may ita dito ibalay? Napan siguro nagpasada Apay aya. Diyak pa'y nakita nga ni-sprayan na ti pagay na. Makumikom nga agpaspasada. Amumutan jay ka anakam. Kasano nga jay pagay na? Ibagam to no umay dito ibalay. May kamot nagpasuyot, paray. Pare. Tapno saan nga ibusan dagiti insekto, ti pagay. Nagadumang amin dagita adangaw. Sapay narigat ang paksyatan. Nga rin. Nag-spray ta adwa. Kasta mo't dagiti kaarpad ta taltalan. Ngam ni Kwarog, saan pa? Ay, kumapan amin ti insekto iti pagay na ano kasta. Ibagak to man kenkwa na nga agpasuyot mo. Ay, wala paray. Ag ipakatakpay, iti para iti marabutay, no rabi ay. Adda ka, tirinugyan da. Sapay nagdadawal na kita. Kanin da tipuon ti pagay. Iso nga ron nga gipakatak iti rat killer. Tapno di da pukanan, dagiti pagay, paray. Urasak man. Agipakatakmat inton rabi ay. Tapno maibus man dagita marabutit nga agdadaal iti pagay. Ay na, da humamulakom dito'y apistisijaw, tapno saan kamin amapan ichay ilay, maray. Huwin nga agpaiso, marikwanag. Awan dito'y, iso kapilitan na mapantitaw, ijay ilay. Padasag to ati gumatang. Jak amo dagiti nagnagan, kan pakausaran dagiti sabsabi daw. Sabagay. Kasla di mo nga main asari-sari tilakaw. Adakalaok nan asabi daw. Dayta nga rod ka. Iso asanak nga aglako iti pistisiyaw. Ay wun nga agpaiso. Sana balay, tasaan akanayon nga agkasapulan iti pistisiyaw. Nula ang adapiste iti mula. Ado ka diti agperde iti mula yaw. Wun nga raw, isula ang tiginagarak ijay ilay idi kalman. Nalpas kami na nagpasuyot ka ni pari ba daw? Apay ngay Kwarog. Apay di mo pasuyutan dagiti mulam. Makumihumakpay mga agpaspasada ang kail. Kasano nga ro din di mulam? Awanin Iso ti papanan ti adu apiste, ta awan mo ti pasuyot na, wano sabidong na. Diyak pa'y mo't nakagatang iti sabi daw.
Ay, kaano ka gumatang ay? Inton ibusan tipis da, itiin bulam. Gumatang to ka day. Danag yun na ya. Kada oras nga glabas. Kada perjan, dagijay nga insektaw. Manumot lang iti makandagita nga insiktaw. Na, Nagbabasit da. ay, makaamu ka. Mulam mo't kid dia. Ibagbagak la ti pagsaya atap. Lay, papanamaray, manmano ka ang maisarong dito'y turaw. Ada na panan ni Inteng. Iso asyak ti mangipalinong itinwang may. Ay na, inak kumama mangalay ti dengdengeg. Ang nabiit pa'y mat nagpasuyot ni badong ko iti kanatengan. Tado kano tigas na. Ay, saan pa'y amabalin a pagdengdengan no nabiit a napasuyutan. Wang nga road, no ngamin saan apasuyutan ti mula. Kat awan mo ti mabatay, ibusan mo ti igas. No tarong timulam, may mayat nga isupot mo ti bunga na no babasit da pa'y laeng. Mabalin asaan apasuyutan. Wansa nga agpaysaw, ay mga laaktuman iti supaw. Ta isupot ko dagiti bunga ti tarungkaw. Win mare, safe no kasjay ti aramidem. Uray anya nga oras akayat mo ti mangpuros, mabalin lata. Imbag, tinasabat ka dito'y dalan, Kwarag. Anya ko matipagimbagan na tataba daw. Apay, isan mo ka di sayangan, tinagbannugan. So nasayangan nga. Apay na ibagayo na ita. Sayang, dagiti pagay mau. Nagado adangaw, kininsikto na. Inabog mo kumaa. Anya, kasano ang maabog mo, nagado adangaw. Sikati mapan mga bawg, takukuha might. Ay, di ta ka malagay. Napanay. Inak man kita nga agpaiso dagiti pagay ikaw. Ay payakas la masurun ka. Asinaw ti kasurun mau. Naijeman na Kwarag. Imbaga nga do ti dangaw ti pagay na. Imbaga nakiday, no apay ajak ka no binuga. Ah. Ay, inggaraw mga rudan ani Kwarog, tinangrabak kan kano kasta. Ay, yung magustuhan ti rabak na. Kas laobeng ti kasasauna. Talaga kasya ni Kwarog. Ti kurana karaba na. Di na amaw ang makapasakit iti pada na ataaw. Wala ti amo kapag banagan da di Kwarag, no kas di nalaeng. Di na kayat ti mabagaan. Is-istresem la tabagbagim iti awan kas-kaskan na banag. Apay nga ang kail. Panay tangad mo ti dawa dagiti pagay ikaw. Na, Inibus mo ti dangaw. ay inibos da at pinabayaan mo. Ha? Ay, dagiti daduma. Pinukan mo dagiti marabutay. Anya pa'y nga ita ti maapit kaw. Ay? Nagsayangain. Sayang ti bannog kan taktak kaw. Agraman puunan. Ay, imbagak ngamin agumatang ka iti pagpasuyot mo iti. Ngaman niya nga iti naramid mo. Aho? Ay, nagdawal mo't dagita na dangaw. Nagbabasit da. Ang mawanim bati da. Ay, babasit da ang talaga asap-sapan da tinaganos dawat ipagay. Di awanan ti agbalen. Pweston isun ti apiton. Ay, mabalin la kung maapuran ti kapagayan. Tapno matay dagita dangaw. Di mapuuran ti ibirdi agaramay. Ay, Kung maano nagango. sayang dagiti pagay kaw. Dagiti sinalbaga dangaw kan marabutay. Tinagapay. Kasano ti pagay mo, Kwarog? Nagtatakdar da pa'y matantay. Ang mambagas na. Panay upas. Apay ngamin adi mo pinasuyutan. Tapno na tay dagiti peste. Para manulang mo't nga aldaw ajak na igatangan iti sabi daw. Nagagatkit di adagita ababasit apistay. Ay na, saan mo ngamin alalaengan dagiti babasit? Adda kabaulan da nga aramiden, asaan akabaulan dagiti dadakkel. Huwin nga rudantay. Dangaw dalang inibos dakit nain tinalawa kapagaya. Iso asaan mo abaybayan dagiti pagay mo, ah? Hunantay. Amukton inton sumarunaw. Nay, gapasin mo itong tigaraming awan irik na Kwarag. Untata.
Imbag lang ipakan ko itinuang ka. Di ka pala inuway-uway tinuang mo rita. Tapno saan ka nga gapas. Ipan ko ijay linong atay nakagpasada. Ijayan linong akan ng tinuang ka. Sayang ti pagay mau, tadangaw kan marabutit ti mairan ranaw. Ewan nga raud. No pinatik ko matibalakad yung kiniangkal ko ngayon tayong. Saan ko makastoy tinagbanagan ti pagay ka. Anya nga itan ti isa rin nga imulan itatalon mau. Kalpasan na magapas ko ti garamay. Awan mo't nga rudin ti irik na. Mulak iti manay. Agmula ak kumamot iti manay. Ngam narigat mo't abirokin ti binay abukal. Awan may ti magatan. Itak man ti binik ka manay. Bareng mayat pa nga imula. Nakasako kat dito'y sulay. Apa nga? Bubut mo't dagiti sakunan. Awam manan timbati ti marabutait. O kislaing dagitawi. Ay kinanda ti bukal na. O kislaing ti bingay ikaw. Anya ngay manan ti imula. Apay akas na ti itsuram ko araw, kaskala na pukawan. Diyan nga min binik aman nga imulak ko may di talon ko adinangaw. Apay ti binim amanay. Kinan mo ti marabutait. O kislaing mo timbati da kagawan. Rumbang kumaakanayon mo akitaan ije nang ikam. Kamang ano kanin dagiti marabutay. Salbag kiti dagiti aparaswa. Agtatakaw ta. Iso ang masapol akanayon mo akitaan ti binim no kasjay. Ammo mat dagita aparaswa. Di da ngamin ammo ti agmula. Pag numarandalat ti sanda ako kwa. Iso nga daken ka amangyali ka iti mula wano binim ka dagiti agpirday. Anya pa nga itati imulak iti talon ko adinangaw ngay angkal. Ay, agure ka. Ada binik abalataw. Day jayan ti ipurwak ta iti talon ta. Yung kayo man nga rod irwarangkal. Kitain tayo no umanay nga ipurwak ta. Ay, ala, ta ikabil ko iti kamarin. Nakakarga iti basit supot. Ala, ta nakalaan. Oh, ato yun ti kungkunak binik abalataw. Kitak man angkal. Oh, anya day ta nakasupot akit kitaan nyo. Ay, dahito man indulin ko abin abalatong. Tayong kabil ko ngamin iji kamarin kay. Na, at dagayam indulin mo abin abalatong, enteng. Opo. Apay nga angkal. Ah, Binukbuk mo't dagiti biniyaw. binukbuk ko nam. Di, apay nga. Asus. Nay, apay adi mo imbaga kanyak nga dagayam indulin mo abin ti balatong. Tapno inasikasok ko ma. Ngawan aw. Ay, Bukbuk amin. Salbag dagita bukbak. Ay, adda kada tayo ang mga sikaso itibin Tapno saan abukbukan. Ay, nakurang lang iti asikaso. Adda mo't dagiti magatang ama ilaok. Tapno saan ang mabukbok. Angam saan ang mabalin nga iluto akanen tapang bin ilaag. Sayang tibin iniinteng abalatong tabinukbok. Anya ngay itati ipurwakdan. Anya di ipurwak akong kunayaw, kukumaray. Ay, jay ipurwak ko madainteng kan kwarog abalatong, mare. Binukbok, saanan na mabalain. Saan nyo ka di nga imbilag analaing? Ay, jak man amo, mare. Ay, jak pa'y amo nga dagayam indulin ni inteng ijay kamarin me. At da indulin kaw, ngam inikak itinarumak nga uging kandapaw, tapno saan abukbukan. Ay, mabalinti kasta. Wen, nabayagan nga aramida day tamaray. No saan ka makagatang iti powder nga ilaok iti binay, tapno saan abukbukan. Dapo kan rinumak nga uging ti ilaok, basta nabilag analaing ti bukal. No ikarim laki di nga si kaswam ti mulam. San mo abaybayan adag iti piste iti mayranod. Ibingayan ka iti binig abalataw kanutaw. Wan man tatabataw. No lakit di tagbalain. Doble nga isublik ti itad mo abinay. Alangarod ko araw. Agipurwak ka iti adaw. Tapno adumit ti maapit mo abalataw. Wan tata. Saan ko nabaybayan na dadalin dagiti pistay. Tapno sana masayang ti bambanog kao.
Tinagagit ken na anaws, makaapay iti nawadwad. Ti managbaybay akin paliwawang, awan, maapit na. Puno timbaga ni Tata Badong Kwarog. Awan makaabak itinagagat kan na anos. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.